begitu besar. Hai, apa kabar semua TNCC dan juga kawan-kawan Borneo? Hai, saya harap Anda berada dalam keadaan yang baik-baik saja, senantiasa dalam perlindungan Tuhan. Mari sertai kami dalam kebaktian online service setiap 2 minggu sekali. Saya ingin mengingatkan kepada Anda, jangan lupa berdoa kepada Tuhan, yakin kepada Tuhan, dan terus percaya kepada Dia. Karena mujizat itu pasti berlaku. Tuhan adalah sumber segalanya. Dialah sumber kekuatan, dialah sumber ketenangan untuk kita menghadapi musim COVID ini. Oleh itu, senantiasa jaga kebersihan dan menjaga keselamatan Anda. Stay at home. Semoga ceria bersama keluarga yang tersayang dan juga kawan-kawan Anda. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih kerana Engkau senantiasa setia memelihara kami. Terima kasih juga atas perlindungan-Mu, atas keluarga kami di sini dan yang jauh dari kami. Tuhan, kami minta agar Engkau pakai kebaktian online kami ini untuk kemuliaan nama-Mu. Tuhan Yesus, biarlah segala kuasa roh-roh jahat, kami mau mengikat usir hancur atas nama-Mu ya Tuhan. Berkati kami Tuhan, pimpinlah kami, semoga kami senantiasa berada di dalam kasih-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa. Amin. Bye TNCC. Kasihnya Allah. Tak pernah ku ragu akan kesetiaan-Mu, Kau pegang hidupku sepenuh jiwaku. Ku yakin dan percaya Kau tuntun langkahku. Yesus, Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa. Dengan-Mu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Yesus, Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa. Dengan-Mu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan, dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Dasar dari yang ku harapkan, bukti dari segala yang tak kulihat. Iman berikan ku kekuatan untuk melakukan perkara yang hebat. Bersama Roh-Mu ku pasti menang. Tinggi nama-Mu dipuji, hormat kemuliaan. Sorak dengan senap hati, Raja keagungan. Kau tak biarkan pencobaan melebihi batas kekuatanku. Kau yang berikan ku kemuliaan, semakin serupa dengan gambaran-Mu. Bersama Roh-Mu ku pasti menang. Tinggi nama
ada hal di hidupku yang luput darimu. Kau indah, kau mulia, tiada sepertimu. Ku ingin hidupku menyenangkanmu. Segala puji, segala hormat, senap hatiku menyembahmu. Terimalah senap hidupku sebagai persembahan yang hidupku. Kau terawal dan terakhir, pencipta segalanya. Seluruh bintang pun bersinar oleh ucapanmu. Kau pun mengasihiku, penulis hidupku. Tak berhenti selama nafasku, menyembahmu selalu. Puji ku sembah, tiada sepertimu. Ku ingin menyenangkanmu. Segala puji, segala hormat, senap hatiku menyembahmu. Terimalah senap hidupku sebagai persembahan yang hidupku. Hatiku menyembahmu. Terimalah senap hidupku sebagai persembahan yang hidupku. Segala persembahan yang hidupku sebagai persembahan yang hidupku. begitu besar. Hai, saya Alistair dari Borneo Group. Dalam tak sedar, Borneo Group telah banyak mengubah hidup saya dan membantu saya. Tahun lepas adalah satu cabaran bagi saya karena kali pertama saya berjauhan dengan family saya. Borneo Group banyak membantu saya dan memberi kata-kata semangat dan motivation untuk saya terus berjuang. Saya percaya ini bukan kebetulan, tapi saya percaya ini adalah satu rancangan daripada Tuhan untuk bertemu dengan Borneo Group. Saya masih ingat lagi, Antina pernah bagi tahu saya waktu itu worship, dia suruh saya buat worship. Saya tidak confident, dan habis worship Antina datang kepada saya dan dia berkata, pandangan orang itu tidak penting, yang penting adalah pandangan Tuhan terhadap kamu, dia cakap. Dengan satu ayat itu dapat mengubah hidup saya. Semakin confident, berani untuk melakukan sesuatu yang baru. Kepada yang lain, confident itu sangat penting pada diri kita dan percaya pada diri kita supaya kita tidak kehilangan peluang untuk tunjukkan bakat kita. Itu saja daripada saya. Terima kasih TNCC
Terima kasih Borneo Group. Saya rasa diberkati, sangat diberkati, walaupun berjauhan dengan family saya. Terima kasih. anak yang tunggal. Selamat petang saudara-saudara dari TNCC Borneo. Saya Clint, ya. Bagaimana semua orang? Ya, sudah beberapa minggu ya, sudah 2 minggu kita sekarang di tengah-tengah, in the middle, tengah MCO. Siapa yang kehilangan siuman? Siapa lagi yang masih okay? Okay. Mungkin saya ya, ada waktu saya rasa gugup atau sudah bosan ya. Di rumah saya ada 3 perempuan ya. Mungkin sudah dengar peribahasa iaitu satu gunung cuma boleh ada 1 harimau, tak boleh ada 2 harimau ya. So mungkin ada pertengkaran di antara saudara, iaitu sudah normal ya. Okey. Tetapi saya rasa kita di dalam keadaan ini masih ada harapan di dalam Yesus. Saya ada satu cerita yang saya mau mendorong saudara-saudara semua dari kelompok Borneo hari ini ya. Dan itu datang dari Markus pasal 4, ayatnya bermula dari ayat 35. Okey, saya akan baca dulu dan saya akan menjelaskan nanti ya. Pada petang itu juga Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Marilah kita pergi ke seberang sana." Ketika itu Yesus di dalam perahu. Para muridnya meninggalkan orang ramai itu di pantai lalu berlayar bersamanya. Ada beberapa perahu lain yang berlayar bersama-sama. Tetapi apa terjadi adalah angin ribut bertiup kencang dan ombak melanda perahu sehingga hampir dipenuhi air. Ketika itu Yesus sedang tidur di buritan perahu. Kepalanya beralas bantal. Para muridnya membangunkan dia lalu berkata, "Guru, tidakkah engkau peduli? Kita hampir karami." Yesus bangun lalu menegur angin dan berkata kepada ombak, "Diam, tenanglah." Angin pun reda dan laut menjadi tenang. Kemudian Yesus berkata kepada muridnya, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu masih tidak percaya?" Mereka berasa gerun lalu berkata sama sendiri, "Siapakah dia ini?" Angin dan ombak pun mengikut perintahnya. Kalau kita lihat cerita ini, ada banyak yang kita boleh belajar ya dari cerita ini. Sebelum cerita ini, Yesus memberi satu ibarat, iaitu tentang sebiji sesawi. Dan dia berbandingkan ini dengan imannya itu. Walaupun iman kita adalah sekecil sebenih sesawi, tetapi kalau di dalam tangan Tuhan, ia boleh menjadi besar, iaitu tumbuhan yang terbesar. Kalau saudara pernah lihat biji sesawi adalah sekecil ini, tetapi tumbuhannya sangat besar. Okey, sangat besar. Dan dia memberikan ibarat ini supaya ia menjadi sesuatu perumpamaan kepada kita semua. Ya. Dan yang paling penting adalah apa yang dia katakan harus didengari dan diikuti. Selepas itu, Yesus memberitahu muridnya, kita akan menyeberangi dari sini ke tempat yang lain, di dalam perahu, di dalam sampan. Okay? Dan kalau begitu, apa yang Yesus katakan akan menjadi benar. Akan menjadi benar. Kerana Tuhan tidak boleh bohong. Ya? Apa yang dia katakan akan menjadi kenyataan di dalam kehidupan kita. Tetapi, sewaktu mereka di dalam sampan itu, ada satu ribut yang besar, mereka mula melupai apa yang Yesus katakan yang terdahulu. Okey, mungkin itu adalah keadaan kita sekarang. Ya, kita mungkin ada perasaan kesepian kerana sekarang semua mesti bersendirian, tidak boleh dengan teman-teman, tidak boleh keluar dari rumah. Mungkin rasa seperti kita keseorangan sahaja. Okey? Seperti begitu dalam cerita ini, Yesus tidur.
Dan apa yang murid-muridnya berkata kepada Yesus mungkin adalah apa yang saudara mengatakan sekarang. Adakah kamu, Tuhan, adakah kamu peduli tentang keadaan saya? Mungkin saudara sekarang berasa sangat stres kerana isu kewangan, mungkin isu dengan keluarga, dengan saudara, dengan pelajaran, dengan sekolah, mungkin begitu. Tetapi yang paling penting adalah pertanyaan ini, okey? Siapa di dalam sampanmu? Siapa di dalam sampanmu? Dan cerita ini mengingati kita, walaupun Yesus tidur, tetapi dia masih peduli. Kerana di dalam ribut, di dalam satu storm, ya, ribut yang sangat kencang, dia masih boleh tidur. Okey? Itu bukan ribut yang membangunkan Yesus. Ia adalah teriak yang datang dari murid-muridnya. Saya masih ingat satu cerita waktu saya lebih muda. Kakak saya dia baru melahirkan seorang anak perempuan. Tetapi waktu saya ke rumahnya mengunjunginya, anak perempuannya tidur. Okey, tetapi di dalam bilik yang lain. Sewaktu kita bicara satu sama lain, tiba-tiba kakak saya dia cakap, stop, berhenti. Dan kami sekeluarga pun heran, ya, kenapa dia cakap berhenti. Kakak saya berkata, oh, saya boleh dengar anak perempuan saya. Tetapi kami orang lain, walaupun keluarganya, tidak boleh dengar apa-apa pun. Okey? Tetapi saya masih ingat, kerana dia adalah mak, dia tahu bagaimana suara, bagaimana bunyi anaknya sendiri. Itulah yang membangunkan Yesus dan datang untuk menyelamatkan murid-muridnya. Walaupun 2000 tahun lalu, dia masih di dalam sampanmu. Mungkin kamu dalam keadaan yang teruk, yang mungkin menghadapi bahaya, sangat banyak masalah, tetapi yang paling penting adalah Yesus masih di dalam sampanmu. Okey? Kamu tidak akan binasa. Kamu tidak akan mati. Dia di dalammu, dia bersamamu, dia tidak akan meninggalkanmu. Kalau kita baca Ibrani 13, pasal 13 ayat 5, ia berkata kepada kita semua. Okey? Tuhan berkata kepada kita, dia tidak akan meninggalkan kita. Dia sentiasa bersamamu. Oleh itu, bayangkan sekarang, Yesus berkata kepada masalahmu. Dia kata, Shalom. Shalom. Itu seperti kita harus tenang, ya. Dengar suara satu orang saja. Masih ingat banyak-banyak khotbah yang terjadi di TNCC Borneo. Ada yang Kak Jacqueline khotbah tentang orang yang penyakit kusta. Antiana bercerita tentang anak yang hilang. Kemarin saya bercerita tentang apa Yesus kata dengan Petrus, Yohanes, Peter, James and John dan Yakobus. Okey? Dan Tuhan katakan kepada semua murid ini, dengarlah dia, hanya dia. Okey. So, apa yang Yesus katakan adalah paling penting. Kalau dia berkata, kita akan menyeberangi dari sini ke sana, kita akan sampai dengan selamatnya. Okey. Itulah bersama denganmu. Kamu akan sampai dengan selamatnya. Karena Yesus di dalammu, dia berkata dalam keadaan ini, Shalom, peace, tenang, damai sejahtera. Itu adalah apa yang Yesus berkata kepada situasimu, dan kamu juga boleh berkata di dalam situasimu juga. Okay? So itulah adalah cerita saya. Saya mau simpulkan saja dengan ini. Yesus di dalammu. Siapa di dalam sampanmu? Yesus di dalam sampanmu. Dia sentiasa berada di sampanmu. Kamu tidak payah risau, bimbang.
Kamu tidak payah melihat kepada orang lain, kepada IG atau Facebook. Itu semua tidak perlu. Cuma lihat kepada Yesus saja. Dan imanmu, walaupun kecil, walaupun sebesar benih sesawi yang paling kecil, tetapi di dalam tangan Tuhan boleh menjadi tumbuhan yang terbesar. Okey, itulah adalah kerana Yesus di dalammu. Terima kasih. Shalom semua warga-warga Borneo. Abang Shane di sini. Saya telah diminta oleh Pimpinan Borneo untuk merakamkan video yang singkat. Jadi ini kali pertama saya buat video seperti ini. Pohon kesabarannya dan maaf atas segala kesilapan. Terdapat berbagai persoalan kenapa COVID virus ini berlaku, mengapakah Tuhan tidak wujud, adakah ini daripada Tuhan. Tetapi saya sendiri personally percaya ini bukan daripada Tuhan, kerana Tuhan telah berjanji kepada kita dalam Alkitabnya, ya, yang tidak pernah gagal. Dalam Yohanes 10:10, pencuri datang hanya untuk mencuri dan membunuh dan membinasakan. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyai dalam segala kelimpahan. Wow, itu janji Tuhan, ya. Terdapat banyak maklumat negatif di luar sana di social media, tetapi kita tidak perlu membenarkannya mengganggu fikiran kita dan mengganggu ketenteraman jiwa kita, ya. Saya teringatkan kepada anak saudara saya, Eliana. Dia baru 2 tahun. Ini gambar dia, ya. Bila kita video call, dia di luar negara. Bila kita video call, dia masih gembira, masih gelak ketawa, masih menari, masih melemparkan flying kiss kepada kita. Tidak terganggu dengan keadaan dunia di antaranya. Jadi kita boleh belajar daripada ini. Kita tidak perlu benarkan unsur-unsur negatif seperti dikhotbahkan oleh Pastor Susan Ahad lalu, ya. Kita fokus kepada Yesus, bukan ke circumstances, bukan kepada keadaan kita, ya. Saya percaya Tuhan masih bersama dengan kita, dan adalah doa dan hasrat kami bahawa semua kamu di sana, di rumah masing-masing, selamat dan dilindungi oleh kasih sayang sempurna Yesus Kristus. Dan saya tidak sabar selepas tempoh pergerakan ini untuk jumpa semua kembali di TNCC. God bless you all. Wow, kami harap bahwa semua dari Borneo Group sangat diberkati oleh ibadah yang sudah dijalani hari ini online. Dari rumah kita masing-masing, bahkan saya lihat ada yang di rumah, ada yang di kereta, ada yang di lagi tempat kerja. Saya juga lagi ada di rumah hari ini. Nah, semua di tempatnya masing-masing, tapi yang penting sebagai keluarga TNCC Borneo, kita tetap bersama dengan luar biasa. Terima kasih kepada semua yang ambil bagian hari ini, yang membuka ibadah, yang doakan kita, yang memimpin kita untuk pujian, penyembahan, yang memberikan firman Tuhan, yang juga memberikan kesaksian. Dan yang terakhir yang membuat sharing tambahan kepada kita. Wow, banyak yang kita dapat hari ini. Saya berharap bahwa kita semua selama kita jalani waktu yang sulit dalam COVID ini, masalah MCO, saya berharap kita semua di rumah masing-masing tetap kuat dan ingat-ingat akan Yesus. Wah, pesan yang kita dapat hari ini apa? Bahwa Yesus itu ada dalam sampanmu. Yesus itu ada bersama denganmu. Jadi jangan takut dengan badai yang ada dalam kehidupan ini. Karena Yesus tetap bersama dengan kita. Dia datang untuk berikan hidup berkelimpahan kepada kita. Saya harap ini menjadi berkat bagi kita. Dan jangan lupa, dalam sepanjang minggu-minggu ini, kirimlah kesaksian singkat, video singkat. Kami mau lihat wajah-wajah kalian yang kami sangat rindukan. Dan 2 minggu kemudian, lepas dari hari ini, kita akan jumpa lagi dalam ibadah online Church at Home TNCC Borneo Group. Thank you all. We miss you. God bless.